мұрасы қонсақтардың қан көтерген ұлығым, бабамның байтақ мұрасы тереңде жатыр тұнығым. Асан қайғы желдірткен желмаясын күлігін, сыпыран мен қастуған Доспанбеттің жырынын. Шыдасқан қалым білімім, даламдай дарқан ірімін, намысын қолдан бермеген мен қазақтың ұлымын. Мен қазақпын ол елмін. Әжәлбектің туымын, Керей хан менің тұғырым, еңселі байрақ көтеріп арнаған елге ғұмырым. Дүбі бүйім түлі бүй, Әйтеке Қазбек түрі бүй, Ұлабайдан нәр алған әнді сүйсің мен шүсі. Қазақпын мен тұранмын, алашы рухты ұранмын, отырар деп шайқасқан қайыр хандай ұранмын. Мен қазақпын, қазағым жасам мәңгілік, ерліктің отын жандырып, бабамнан қалған байтағым шырқайын сені ән қылып. Ол елмін, абылаймын тақтамын, жерімді байтақ сақтадым, Қабанбай мен Бөгенбай берді қожам мақтанам. Есеттенен Бөгенбай Наурызбайым аттаным, Кенес сарымын кимеген отаршыл салған ноқтаны. Бұқар жыраудың үнімен қазақтың жоғын жоқтадым, Махамбетпін марғасқа садақ қашқанды қорқтадым. Мен қазақпын ол елмін, сүйінбаймын сүлеймін киелі өнер дарыған, бауыржандай батырмын бүрткіл дүние таныған. Мұқаға деймін ақиып сезімнің шоғы қарыған, Әл Фарабимін ілімнің тарихы боп жазылған. Мұстафа мен жақынмын, дүркіні түгін қолдаған, Жұмабектей асылмын елімнің шебін қорғаған. Мен қазақпын қазағым жасам мәңгілік, ерліктің отын жандырып, бабамнан қалған байтағым шырқайын сені ән қылып. Қайратымның жігерін жер тоқсан келіп жанығы, ерлік туын көтеріп жалын атқан Бекзатпын, ағындырған қаршы тоқтарайдан талғатпын. Есім қасым әспетке өсет еткен мәнді ғып, ұлы далада өркендеп қазағым жаса мәңгілік.